Tak kena lah. Pasal saya tengok bila awak masak yang dulu, awak suka letak kulit limau, lemon rice. Saya tak tahu kenapa. Tapi tak semua masakan kena dengan kulit limau je. Dan ni macam saya pun bingung. Laksa ke atau masak lemak ke, tak tahu. Satu macam kirakan tragedi Oktober lah.